Ого, махтима тенсалгата кабоил сахасиригар алтюхи сагухо ногочеб дигдир лагрулелиен. Ого, саинга сеньялан ортотнан сюрбете хинча солковойнен бигергеннен, саинга лагрдар ю сезон улелихтира. Каз бидди сезон сюрбе бир кюн ухнах булуган. Бесе маңнегі күніттен республикаға күніске 10-15 күніттен қонуқтақ лағырдыр анырын арияқтыра. Бесе 15 күніттен күніске лағырдыр үлелерін сағылықтыра, оғы сайынғы сенеланын терие бұлырыңы кәмейінен қалыла. Бұлан бұғытын 6 сағуын лағырылықтақ, тен үсі түгілетебін, оларын өрін әтчі 6-ум бейін бұрыған қабылықтақ. Оларын бұйыл санэпидемиологический үндебіл өсірді әтті, қонуқтақ лағырығы ен сөп, олон ұлыр күніске лағырдырынан оғылыры толыры қабар сорық тұрар. Нүргені ғоры басалдыр. Игорь Сарскин былырын без чаттауға кейнігер экология смены тұгар сайынғы сенелағын бір тұхылақтыға таран тұрар. Лағыры сөбілен бұйыл аны вайын кейні ұстутын серген алғыз фильм смены тұгар кәлі. Ата хүнінен бұл дейін шабай, аның маның мероприятиялар болуларын. Вайынлары ең ұлы, білі команданы арқсыпы дәме. Өз арас команда бар, вайын ұстар, оны күріқті әйт. Кейпоп направление гаджаван, оно беги ин кубин уртем бидон ребет хатору уже хасан до юндо устохтах под клип, оно курдук. Кейпоп это крестер ин кулерин уртемит. Без чек дага номну алгыз фильм сменете улели турар күн бүгүн манна тогуз хонук устата алты оного кийине устутунан жарыктанар. Онтан же сүрбө бир хонукта толору сменелер гымыйын отут бирис күнүттен сааланыктыра. Маңдайгы смене юни спорт манна спортунан жарыктанар уонна жарыктанын баала хоголор сайынгы сынялаңдырын сагылыктыра. Сейчас изучать, допустим, французский язык, тем перейти, допустим, на испанский, итальянский будет вот, гораздо легче. Оғылыры күтті английскай тылға, әбей үріқті әңгі сыл бастың препетователі ады сүкпет Валерий Ардахов жарықтанар. Лауреат болан Москубаға республика чейін көміскүй барықтақ, бұл ағырға үлілеуді бәхіс сыла. Республикаттан бартан кәлілдір, аңды дүттен әме. Қаны семенаттан бәйтеттен тұтылықтақ. Международный әме семен алайық па бігі. Антон вообще Англия, Сингапуртан, оно манан сахади аспара имен, оно джунер обсерен калелер. Хайда хагаларга те мен хатан болса онда. Мяха би ча 30 минут, полчаса мне дайте, ирус, я подружусь с кем угодно. Бұйыл республика хинен 600 ағуын лағыры үлелетер бұлан бар, бесейін 5 күніттен санаторидер онны күніскі лағырдар. Онтан келер үй ортотуттан қорат тұхнағы қондуқтақ сынялан үле онна балаканан лағырдар үлелерін сағылығылар. Төлібірі 5 тұхыншаттан сәттен ар тұхыншаға дере қалбаңды. Республика тұсаттюгер бехіс чығылаға баста көбелоқ Красноярский крайге көтер. Бүкінгі субсидиялақ билеттері урдар бұттыра, федеральный квотанан сүрбе бір қондуққа сынялан төлінер, онтан билет сынатын төріппі дұйынар. 12-тігер ділі састақ оғығы 12 тыхынча 12-тен үйе састақтарға 10 ағы саңар тыхынча. Бұл бейе қаякырсына дәрсі кірайғы золотой колостен саңа базаны күтті договор дәсті бұд, онына ағы сүйсі оғы барықтақ. Оны таңын түнеме қыла айтыларын көрдік артық, семена, океан, әрлеуінің лағыдарғы 500 бүйінші оғы барығы бұланынар, білеген онтын бұсыл қағыны ғыттын бүйін бұрғынары башты баран кәлділер. Онда сайын ұстатаме барықтыры. Босқа санаторияден дұружба бар. Нәхеленіне көмі тұраңатығар тұхыланар. Маратенге қалаан ұлтыттан сүрбеттен тақсат нәхеленіне оғыты сайынғы сынеланға қабылдыға. Өп қарчы қамсағынығар ұстықтарда қолда болар ұлыстарға үлі барар. Жұрапчыл ұғар мұрылы нәхелеге ұлттан ұлғанлық әмсіғалан күн бүгін олырыр. Ол онда өрек управленията бұланына үліне ұйта сылдыр. Ол күрдік ұғам сағалабыд 10 сетті ұғыттан. 11 ұғыты республиканскай дұружба лағырынан қабылынна. Онтан күхіндар сайындары тоқтылы суық үлелер республика бір ұлыған кейіне 5 чагда бастығы смені ғылырын ғымыйын отыд бір күнігер көрсуға. Опсай сүрбе бірде қонуқтақ 4 сезон үлелі. Юни спорт, мен андойду гражданина бұн, үнкі легендалара онна мен инженер бұн ден аттарығар даңы қайысқалара әтілі сылжалар. Манна анал үйраға аспыт 15 бағатай сайынғы кемге үлелерге бәлем. Сылығығар 5 чагдахинан көт аңартыңча оғы ағыр. Тұқтыра қалылар, оны кейлер массаж, ЛФК кені, общи кислородный коктейлер, стоматолог кейлер. Оның тәңі олағаны күн айы бөбе әбет авторская программалақ бұт, душа северілер, тұқ күтіділер.
оларга төлөлөр оңулар уже бәйбет оңурбут оңулар бут ол оңулуга бәйбет метишкен оргажабыт именно бу тухата харары бут республикада харары бут атын лагырдар ме көрөн үйрөнөлөрүн опытаналарын күндүк лагырдар огон тирегер сөп түбеген хайтхалара сылаксын кеңен үлөтө хамнаха тупсан хер эмтени тылы үрөтү научно технический ИС УС айылганыкта алтыгы үлө арас нематын тутугу таздойду культураларын үрөтү онда бүкенники робототехника моделирование хайтхалара сайдалар онта лагыр лехтерге репетнесте хого аймақ сынылаңын тухлақты терьерге үледерес сағыланды. Иргене Гуровар, Сен Сипанов, Ана Семенова, Саға Сирек, Үнтен Күн.